mieszkają między Tobą, a Ty błęzna jeś, že pun ze stąpów mňa płesł do Ciebie. Nie swojej służebnicy, oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Bądź pochwalony, A Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. bądź pochwalona, Boża Rodzicielko. Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Gdy Jezus przemawiał do tłumów, oto Jego matka i braci stanęli na dworze i chcieli z Nim mówić. Ktoś rzekł do Niego: oto Twoja matka i Twoi braci stoją na dworze i chcą mówić z Tobą. Lecz on odpowiedział temu, który mu oznajmił: któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? I wyciągnąwszy rękę ku swoim uczniom, rzekł: oto moja matka i moi bracia. Kto pełni wolę Ojca mojego, który jest w niebie, ten mi jest bratem, siostrą i matką. Oto słowo Pańskie.